Түрткіл ауылындағы сұмдық миллионға бағаланған сурет. Көргенім сол, мынау жүректің тұсына екі мәрте пышақ тығылған, кесіп жүргенде кожадан уже. Ішіндегім барлық шашылып атыр ғой, еттері бәрі. Бұл Аружан Орынбай ма, әлде жоқ па? Жоқ. Мен өзімді білемін. Сіз сенімдісіз? Мен сенімдімін. Көкірегінен ақ байқауға болады ғой мына жерде. Көкірек айтып тұр ғой, бір жасалынған көкірек екенін көрініп тұр. Кешірге жаңа туған күнге барады дейсіз. Түнде ол 13 жасар қыз, кішкентай мектеп оқушысы, қалай ол барады түнде? Қанша ақша сұрап тұр? Миллион ақша сұраған деді. Миллион теңге? Динара ханым, ауыр болсын, бірақ сұрау міндетім. Қызыңыздың мәйіт табылғаннан кейін енді сіз бардыңыз ғой мәйітханаға. Зорлық фактілер тіркелмеген бе? Көреміз. Бүгін 19:00-де.